Bem-vindo, Sua Exelénsia Na'i Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ho komitiva sira tomak, mai iha rai doben Covalima. Tuirmai, tuir toman Covalima nian, ita hotu nian, PHC Hawaka, hosi katuas lia-na'in sira, hosi suku Kamanasa. Tempu tomak. Bos nabeen nahuluk. Bos, bos tebes, been tebes. Bos rai Tamin, rai Timor Tamin. Bos Tanatu heti namkasu, kuplai namdahu. Bos nehet la buti, lalar la basa. Bos tasu la tabi, manu la solu. Bos nanuku awa, natur awa, lerai prasa e bitau. Atur narosa ibun, narosa lia. Atur nakutu ibun, nakutu lia. Ne'e soe ain mai, lele ain mai. Sei sama tuli lai, beta tuli lai, rai Aileu, halo leu lisa e damara. Lale dia leu lisa damara, sei la'o liu mai, basu liu mai. Sei sama tuli lai, beta tuli lai, rai kasa, halo kasa e la husu. La'o liu tiha kasa la husu, sei la'o liu mai, basu liu mai. Ne'e sama tebes tian, beta tebes tian, ba rai Sorong Tolu e Kanasa. Halo inan no ama e usar no tinan. Iha rai Suai e Covalima. Ami ihu ba ne'e, lia ba ne'e. Dehan sala oan ruma, katak sala oan ruma, untuk barang nyata, mós panoto. Ya, kita basa liman, basa liman. Ya, tuir kedas, ita sei kaer tais, ha'u, husi ita-nia Sua Exelénsia Señór Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ho kraik-an ami konvida xefe suku Maudemo, atu bele kaer tais. Di'ak, ita basa liman maka'as, basa liman maka'as. Tuir kedas ami konvida Exelénsia Señór Ministru Agrikultura, konvida Prezidente Autoridade Munisípiu, Di'ak, tuir kedas ami konvida Asesór Prinsipál Asuntu Polítika, Avó Jenerál Lena. Ho kraik-an ami konvida Sekretáriu Di'ak, ita basa liman, basa liman ba ita-nia avó. Ho kraik-an ami konvida Exelénsia Señór Vise-Ministru Komérsiu i Indústria. Ami konvida xefe de suku Nanu. Ho kraik-an ami konvida Exelénsia Señór Vise-Ministru Infraestrutura. Konvida Diretór Ajénsia Planeamentu. Di'ak, ita basa liman, basa liman, basa liman. Tuir kedas ami konvida Exelénsia Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. Diretór Servisu Munisipál Rekursus Umanus. Ita basa liman, tuir kedas ami konvida Exelénsia Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál. Señora, ami konvida Señora Prezidente Autoridade do Munisípiu. Negósiu Estranjeiru. Tuirmai ami, ho kraik an, konvida reprezentante Ministru Negósiu Estranjeiru. Lain, balik ke reprezentante Ministru. Ami konvida Diretór Servisu Munisipál Agrikultura. Ida prepara, ida prepara. Ikusliu, ami konvida Señór Arsénio Horta. Apá Maun Katar. Ami konvida Maun Arsénio Horta, tanba reprezenta ami-nia mãe, ami-nia biin, Marizina Horta, ne'ebé mate entre área Suai ho Bobonaro. Tanba ne'e, ami konvida ami-nia maun Arsénio Horta. Iya, iya. Mai. Mai, mai. Mai. Di'ak, dala ida tan, ami konvida maun Arsénio Horta. Hanesan reprezenta ami-nia biin, ami-nia mana, Marizina Horta. Diluhilin. Diluhilin. Anon, anon, anon. Anon Diluhilin. Loke dalan lai, favór ida. Di'ak, husu ba ita tomak. Husu ba ita tomak atu basa liman maka'as ba ita-nia maun Arsénio. Obrigadu. Obrigadu, Pak. Husu, kami minta dengan hormat para undangan yang datang dari Nusa Tenggara Timur, Malaka, Atambua, Kefamenanu, yang sebentar mau memeriahkan pacuan kuda, dipersilakan. Tidak ada? Di'ak, ha'u hanoin oras ne'e daudaun ita loke dalan, tuirmai, Na'i Prezidente simu ho ita-nia vídeo husi suku Suai. Ita, imi nasa hasan itu tuan. Hasan itu tuan. Ya, portantu, basa liman ba ita-nia. Basa liman, basa liman. Ya, basa liman ba ita-nia oan-sira husi suku Suai Loro. Loke, mai. Loke. Loke tan lai, loke lai. Loke. Loke tan, por favór. Oke. Média loke tan, fó tan espasu lai. Média bá tan. Média loke tan lai. Por favór, média. Média. Ya, basa liman nasaun ita-nia Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ohin, pela primeira vez ba vizita, Brasil, pela primeira vez, Para wartawan. Iya, mate espasu. Basa liman, basa liman. Komunidade Covalima, basa liman. Na'in loloos sira, só falta ida, tanba ohin ita-nia nai prezidente vizita ita iha Rai-Suai. Basa liman, basa liman, povu Covalima, basa liman, maka'as liman. Basa liman. Basa liman ba ita-nia nai prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ohin mai hamutuk ho ita iha Covalima. Basa liman. Basa liman, basa liman, ita-nia Sua Exelénsia, nai prezidente. Basa liman, basa liman ba ita-nia Sua Exelénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ho komitiva ne'ebé ohin mai hamutuk ho ita iha rai doben Covalima. Basa liman, maka'as ikus, ikus liu ba ita-nia nai prezidente. Di'ak, ha'u husu ba komunidade sira tomak, husu ba Sua Exelénsia Nai Prezidente da Repúblika ho komitiva tomak, atu bele tuur. Husu ba povu Covalima tomak, ita tomak ne'ebé prezente, atu bele tuur. Di'ak, xefe de suku sira akompaña kedas komunidade sira postu Fatu Lulik, Koniapa bá hamutuk kedas, Jumalain hamutuk kedas. Di'ak, maluk sira, nai kanál YouTube ida ho mós Ida be nota nian. Tisu ida ona, Pak. Di'ak, maluk sira, ne'e maka administradór postu, vise administradór Fatuk Duli, inklui mós postu administrativu husi Maucatar, inklui ho postu administrativu administrasaun Suai Vila nian. Ne'e kira ne'e komunidade sira ne'ebé ohin mai simu direta Prezidente da Repúblika iha Prezidente Autoridade Munisípiu Nafatin. Di'ak, ba ita hotu. Di'ak, ida-ne'e husi administradór postu administrativu Tilomar nian. Ne'e maka komunidade Tilomar. Inklui mós administradór husi postu administrativu Fatumea nian. Ne'e mak komunidade sira husi postu administrativu Fatumea, inklui suku Fohore, inklui mós postu administrativu Fohore. Ida-ne'e mak husi administradór postu administrativu Zuma. Di'ak, basa liman ba ita-nia bei-oan, ita-nia oan sira, husi suku Suailoro, ne'ebé hato'o ona loke data ba ita-nia Sua Exelénsia ho komitiva sira tomak. Tanba ne'e, tuirmai ho hakarak an, ami konvida Sua Exelénsia ho komitiva, membru nonu governu sira tomak ne'ebé prezente, atu bele hatún liman ona ba malus ho buat ne'ebé hamutuk ho ahu ne'ebé ita-nia bei-oan sira abai ona. Ohin sei atu rai la rai ne'e Tetun Suai dehan lolo bosok fó bosok keta lai simu, latan tebes ba liman, simu lai simu. Depois iha parte ida malus ne'e dala ruma, kuandu la iha ita la liga malu, mas malus ne'e kuandu rai ita-nia leet ona, ita liman reta ba malus ne'e, ne'e ita-nia hodi malus sira sei lakon. Tanba ne'e, kananu ke suai la lia na dole dia ne'e, ita ema sira sala, malus la sala, malus lori look malu, mama nafatin. Obrigadu. Di'ak, basa liman tandan ida ba ita-nia bei-oan sira sala. Di'ak, ha'u hanoin tanba tempu, dala furak no kmanek liu, ita hahú ona ho ita-nia programa ka ajenda vizita Sua Exelénsia Na'i Prezidente Repúblika Demokrátika ho komitiva iha munisípiu Covalima ita hahú. Exelénsia Na'i Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, mai iha rai doben Covalima, i ohin, pela primeira vez, mai vizita rai doben Covalima, tanba ne'e, ita povu Covalima tomak, fó aplauzu ba ita-nia Na'i Prezidente. Basa liman maka'as ba ita-nia Na'i Prezidente. Exelénsia Na'i Ministru Agrikultura, Asesór Prinsipál Asuntu Polítika, Avó Tenente Lere Anan Timur ne'ebé prezente, Vise-Ministru Komérsiu e Indústria, Exelénsia, Vise-Ministru Infraestrutura, Exelénsia, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Exelénsia, Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Exelénsia, ha'u-nia maun, Señór Arsénio Horta, ne'ebé reprezenta ha'u-nia mana Marizina Horta, ne'ebé prezente, domin no hako'ak ba ita-boot. Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, ho nia estrutura tomak, ne'ebé prezente. Prezidente Konsellu Veteranu Munisípiu Covalima, ho na'i veteranu sira hotu ne'ebé prezente, Exelentísimu. Reverendu ba amu pároku Suai ne'ebé prezente. Komandante Polísia Munisípiu Covalima, ho nia membru sira tomak. Ba média sira ne'ebé prezente, mak ami respeita no hadomi. Administradór Postu Administrativu hitu, Exelentísimu. Diretór Delegasaun Territoriál sira ne'ebé prezente, Exelentísimu. Domin no hako'ak boot ba xefe de suku na'in 30, ho nia estrutura tomak ne'ebé ohin prezente hamutuk ho bandeira suku sira tomak. Ba Ba hotu-hotu ne'ebé prezente iha meiudia kmanek ida-ne'e, la haluha hato'o ami-nia domin no hakuak boot, ikus liu, sejam bem-vindos. Bom dia ba ita hotu. Dala ida tan, sejam bem-vindos. Bom dia ba ita hotu. Di'ak, tempu tuirmai, ita bá rona palavra bem-vindo hosi Exelentísimu Señór Prezidente Autoridade Munisipál de Covalima. Tempu tomak, atan ha'u entrega. Obrigadu ba biban tomak. Bom dia ba ita hotu. Atentu, lomak neter ba Aman Maromak, ba rai-lulik, ba matebian sira, liuliu ba matebian Maria Zina Horta, ne'ebé dedika an ba rai ida-ne'e, hodi sosa independénsia, no hakotu iis iha rai Covalima. Louva Sua Exelénsia Prezidente da República Democrática de Timor-Leste, Exelentísimu Asesór Prinsipál Asuntu Polítika, Avó Tiun Maun Lere Anan Timur, Exelénsias, membru governu sira ne'ebé marka prezensa, ha'u labele mensiona ida por ida. Exelénsias, membru parlamentu sira ne'ebé marka prezensa karik. Exelénsias, membru embaixadór sira, parseiru dezenvolvimentu no ajénsia sira marka prezensa, ba konselleiru másimu, Bou Maun Nai Mori Bukar. Yang terhormat Bapak Bupati Belu, TTU, TTS yang hadir di sini, oh, ini representa. Louva maun, aman, avó Arsénio Horta, ne'ebé marka prezensa. Exelentísimu mós ba diretór jerais sira, diretór nasionál sira ne'ebé marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Exelentísimu Prezidente Konsellu dos Veteranus Munisípiu Covalima, ho nia estrutura tomak. Exelentísimu Komandante Polísia Munisípiu Covalima, Komandante F-FDTL, Komandante UPF, Reverendu Amu Pároku sira, ne'ebé ha'u labele mensiona ida por ida, Reverenda Madre sira, tuir kongregasaun ida-ida, ne'ebé marka prezensa. Para undangan, pacuan kuda, bertarung ayam jago Indonesia Timor Leste yang menghadiri event sini. Líderes komunitáriu sira, maluk defisiente sira, oan eskola sira, no komunidade tomak, ho ha'u-nia hakuak boot. Seja bem-vindo, selamat datang, welcome to Covalima Municipality. Exelénsias, Autoridade Munisipál Covalima kompostu hosi administrasaun postu administrativu hitu, suku 30, no aldeia 148, ho nia área superfísie 1206,60 quilómetro quadrado. Ho totál populasaun 89.461, kompostu populasaun mane iha 45.408, no populasaun feto 44.053. Ho totál uma-kain 22.040. Jeografikamente, munisípiu Covalima situada iha parte leste, fronteira ho munisípiu Ainaro, parte norte, fronteira ho munisípiu Bobonaro, parte oeste, fronteira ho Kabupaten Belu no Malaka, Indonézia, no parte súl, mak ita-nia Tasi Timor. Forsa traballu iha Autoridade Munisipál Covalima kompostu husi Prezidente Autoridade Munisipál, Sekretáriu Munisipál na'in-tolu, Diretór Servisu Munisipál 19, Departamentu 37, ho forsa traballu hamutuk ema 1184, ne'ebé kompostu husi funsionáriu mane 870, no funsionáriu feto 314. Servisu delegasaun territoriál sira iha 37, inklui mós empreza públika no instituisaun públika. Totál profesór hamutuk 1032, profesór mane iha 611, no profesora feto iha 421. Munisípiu Covalima iha potensialidade ba setór oioin mak hanesan mina rai-maran, gás naturál, agrikultura, peskas, pekuária no turizmu. Covalima potensiál ba setór agríkola produtivu. Indika ona 86% populasaun Covalima haknaar an nu'udar agrikultór to'os-na'in. Potensiál mós ba komoditi batar, haree rai-maran, ortikultura no legumes, iha 56.113 hectare, no área kultiva foin atinje 4.235,03 hectares. Área potensiál ba komoditi natar iha 5.615 hectares. Área kultiva foin atinje 2.787 hectares. Tanba ami rekoñese katak prátika tradisionál, konvensionál, subsisténsia sei domina. Bazeia ba figura ne'e, ita bele konklui katak setór agríkola presiza inovasaun foun, teknolojia apropriadu, presiza investimentu sériu, inklui envolvimentu setór privadu sira, hodi asegura seguransa ai-han no nutrisaun nivel uma-kain, no diversifika fontes rendimentu família. Covalima iha mós aeroportu internasionál ida ne'ebé bele kontribui ba reseitas Estadu, iha mós posibilidade atu harii no dezenvolvimentu portu ba ró ahi iha tasi-ibun Suai-Noa. Alokasaun Orsamentu Jerál Estadu iha 2024, ho montante 7.256.651 dólares. Ho nia taxa ezekusaun atinje 84,8%, inklui ezekusaun projetu investimentu munisipál ualu no projetu poupansa ida ho status atinjimentu 100%, ne'ebé mak uma iha kotuk ne'e, mós gudang balu iha kotuk ne'ebá, ita-nia lampu tanam sira ne'ebé ita haree daudaun. Iha tinan 2025, munisípiu Covalima hetan alokasaun orsamentu ho montante 8.293,634 dólares. Programa merenda eskolár hetan alokasaun orsamentu ho montante 1.300.000 88.549. Ho totál alunus 18.748, kompostu hosi ensinu pré-eskolár no ensinu báziku. Taxa ezekusaun até 26 de março horisehik atinje ona iha 16,8%. Exelénsia sira, lori povu Covalima nia naran, hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba, primeiru, ba Aman Maromak ho rai lulik, ba matebian sira ne'ebé haraik ona grasa di'ak mai ami hodi asegura rai povu ida-ne'e nu'udar eransa lulik ne'ebé ami kontinua ho domin no responsabilidade tomak. Sua Exelénsia Prezidente Repúblika de Timor-Leste, ne'ebé bele hamahan an mai iha munisípiu Covalima, hodi halo diálogu ho autoridade no komunidade sira. Espesiál buat yang terhormat Bapak Bupati Belu Malaka TTU TTS atau yang represent telah meluangkan waktu untuk berpartisipa menghadiri event ini. Agradese mós ba parte hotu-hotu ne'ebé fó tulun hodi susesu ita-nia atividade ida-ne'e. Agradese espesiál ba Sua Exelénsia Vise-Ministru MCI ne'ebé ajuda ona osan balu ho montante 1.500 hodi realiza ita-nia eventu ida-ne'e. Agradese mós ba Vise-Ministru Infraestrutura, sua oan ida, ami-nia maun, ami-nia tiu, ne'ebé esforsu an tomak hodi oferese ekipamentu pezada no fó karau ida hodi realiza ita bele han hamutuk iha fatin ida-ne'e. Agradese ba nia. Agradese mós ba neon-na'in ida, aman ba Covalima, Señór Rui Lopes, Rui Emiliano Teixeira Lopes, ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi halo fatin korrida de kavalu, no ita bele realiza ohin loron. Ita basa liman mós ba nia. Agradese mós ba Asesór Prezidente da Repúblika Timor-Leste, ho nia ekipa, Asesór Quintiliano, ho nia ekipa, ne'ebé fó tulun tomak hodi realiza diálogu no eventu hirak-ne'e. Fontes osan hirak-ne'e mak ami mensi iha ne'e, mai hosi ita-nia gabinete Prezidente da Repúblika. Ne'ebé hodi bele realiza, liuliu halo ba iha asaun karitativa no realiza ita-nia korrida de kavalu. Ikusliu, ha'u dezeja ho kumprimentus ba imi hotu i bondia. Obrigadu. Di'ak, ita fó aplausu ba ita-nia Exelentísimu Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima dala ida tan. Basa liman maka'as. Di'ak, tuirmai, konvida ita tomak hakmatek, ita bá rona Tatoli Lia-Menon Murak hosi ita-nia Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Tempu tomak, atan ha'u. Basa liman. Exelénsia, imi mai Dili. Prezensa espesiál ha'u-nia tiu, Aimore Cooper. Maibé liuliu nia mai ba Futumanu. Oh, Jenerál Lere mós mai Futumanu. Ya. Prezidente da Repúblika, ho orsamentu, o señór Rui Lopes, para halo be fatin ba kuda ne'e, ha'u hanoin 20 mil dólares, 20 mil. Hã? 20 kilo, ita la rona. Entaun, sira kilo liután, kilo malu, ba. Dala ruma dada fuk malu. Sempre kritika buat ne'ebé ita halo, ha'u la halo buat tanba partidu ka tanba ha'u prezidente. Tudu ke ha'u eis-prezidente, Halo tiha ona, hahú tiha ona. Primeira prezidénsia, halo. Nu'udar ministru estranjeiru mós halo. Ho ha'u-nia osan rasik, tantu ha'u loos be, agora de'it maka halo. Ou durante kampaña maka halo. Kleur ona, tinan ida nia laran. Tanba sá, tanba ha'u sarani, i maibé ó mezmu ó la sarani, ó la katóliku, ó musulmanu karik, hindu, budista, judeu, protestante, hotu-hotu. Tuir relijiaun ne'ebé, relijiaun hotu-hotu hatete. Ita buka ajuda sira ne'ebé kiak besik ita. Atu nune'e maka prezidente halo atividades barak iha Timor-Leste tomak loos. Iha fatin ida, ida de'it, ida rua de'it. I halo mós para mesak tanden governu. Tanba governu iha ezijénsias barak tebes. I dala barak, por ezemplu, horikalan, ha'u simu informasaun horikalan, kalan boot. Sorte iha avó Naimori nia uma. Avó Naimori ne'e, la toba tiha ona. Hah? Futu mana tiha ona. Toba tiha ona. Sorte iha lá iha rede, ha'u hetan, tantu kontaktu ho Dili i Oekusi, problema iha ne'ebá, ema ida-nia uma sunu, ferik kiak ida. Ha'u koloka instrusaun para imediatamente ajuda ho osan, ho materiál, etcétera. Ha'u mai Suai dala barak, ohin imi temi alin feto ida, alin feto Maria mate iha aldeia Anon. Iha Lolotoe. Hah? I depois, iha fali lakon, iha Mape. Guilherme. Guilherme nia lakon iha Mape. To'o agora la hetan. Sira na'in-rua ne'e la hetan. Guilherme, tanba nia naran Guilherme, tanba nia liurai Atsabe, Guilherme Gonçalves nia oan sarani, ne'e mak lori naran Guilherme. Nia mós uluk, ema la koñese nia, nia ki'ik liu ami hotu-hotu. Mas nia mós tama FALINTIL, ho kolega na'in-tolu tan, sira na'in-haat, ba buka ke'e feu ka farina iha to'os ruma, i elementu sira hein hatene tiha ona, halo emboskada. Maibé to'o agora seidauk identifika fatin loloos. Ida Mariazinha mate iha Anon, iha foho leten, aviaun bombardeia, i populasaun iha ne'ebá maka foin, tau matan. To'o agora. I Arsénio mós rasik uluk Fretilin baka nia baku, maibé nia, tanba nia uluk UDT, baku nia tasa dia, depois lori ba foho, iha foho nia maka halo kaer be rádiu Fretilin nian komunikasaun ho. Dala ruma nia halo komunikasaun sala nia tanba nia rádiu lima ida, Johnny Walker lima seluk. Uluk Johnny Walker la iha, sabu download. Depois de vez de ko'alia Sabrau tan, hatama Tetun, hatama Mambai. Agradese ba imi, simu ami iha ne'e, delegasaun iha ne'e, imi temi Jenerál Lere Anan Timur, servisu prezidénsia, nu'udar asesór, ema erói nasionál ida, remata nia mandatu nu'udar xefe Estadu Maiór, ne'e signifika kompleta, tinan ida 40 anos de servisu. 45 anos de servisu ba povu. Depois, kuandu remata misaun, eleisaun liu tiha, ha'u konvida mai apoia iha Prezidénsia da Repúblika. Tanba respeitu duni ema sira ne'ebé uluk iha ai-laran. Tanba ha'u bá liu, nia loro ba, haruka bá liu ba Nasoins Unidas. Nia loro ba atu fó orden iha liafuan rua ka tolu de'it, nia hatete, Horta vai para as Nações Unidas defender a causa. Mak ne'e de'it. I ha'u bele aprezenta relatóriu, livru ida kompletu, 1000 pájinas, kuandu buat hotu-hotu tau halo iha livru. Bele ha'u temi ema nia naran, governu nia naran, bispu balu nia naran iha liur, kardeál balu, madre, padre, sira iha liur, lubuk ida koñese, Europa to'o Amérika, Brazíl to'o Áfrika koñese. Tanba kumpre misaun, orden ne'ebé diplola ba tuku. Maibé, mezmu ke ha'u halo buat hotu-hotu, la to'o, labele kompara ho sira ne'ebé iha rai-laran, iha Frente Armada ou frente klandestina, servisu maka'as. Tanba sakrifísiu boot liu kuandu ó iha rai-laran. Lere ezemplu ida, ma ida fali, ikus boot liu, maka Xanana Gusmão. Xanana Gusmão maka primeiru reorganiza Fretilin. Fretilin mou mate hotu. Luta armada ne'e la'ós tanba Frente Armada la kombate, kombate aat loos, forte maka'as loos. Maibé ho forsa ida ke boot tebes, ho aviaun ho ró. La mohu, maibé tanba situasaun namkari. Tenke reorganiza, ne'e Xanana mak halo. Dada ita to'o referendu, referendu liu tiha promove rekonsiliasaun. Imi iha Aswang hatene. Ita presiza duni taka kanek ba kotuk. Lalika kontinua hatudu liman ba sé-sé. Tanba ita rasik iha luta laran, ita rasik ho malu. Timoroan ho timoroan. Fretilin ho Fretilin iha laran. UDT ho Fretilin iha 75. Ne'e, tanba ne'e mak Xanana hatete, ita tenke bom, nia mak dada ita la'o ba prosesu rekonsiliasaun, ke admira mundu tomak. Tanba ne'e ita ohin moris hakmatek iha dame nia laran, para dezenvolvimentu bele ba oin. Entaun ha'u-nia liafuan mak ne'e ba Suai-oan sira, tanba loron manas loos loos, ami tuur iha ne'e, irmaun, mas barak. Ore, barak tuur iha tenda okos, mas barak mós manas. I besik almosu ona, ha'u para iha ne'e, ha'u la hatene se iha diálogu, pergunta, klaru, iha diálogu la leka, ha'u vamos baru. Tanba be, Timor, onde para diálogu la para, onde ita be. Pero oras, oras, tolu, halo pergunta ida fó resposta. Depois segunda pergunta, repete fali ba primeira. Depois kinta pergunta, repete fali ba segunda pergunta. Esplika. Ne'e duni, ita hahú fali tanba defisiente sira para sira bele, entaun mak ne'e, agora ba hotu. Di'ak, ita basa liman maka'as liután ba ita-nia Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Di'ak,